Okay, we will start. We will just quickly go through the questions that we discussed yesterday. So, I also got a SEQ book with answers. So, like most of answers are there, but අපි හිතුවා වගේ they haven't thought much deep superficial answers තියෙන්නේ මං හිතන්නේ ඒ ඇති වගේ කියලා. Okay. So question number one is TB patient with a blood pressure 100 by 70 on admission, FDC started and third day found unconscious, semi-conscious, blood pressure 75 30, low sodium, high potassium, low glucose, high urea. So what is the diagnosis? So it is Addison's disease, okay, causing hypotension, low sodium and high potassium, and low glucose due to low cortisols, and low blood pressure is due to low cortisol as well as low mineralocorticoid activity. Okay, so how will you explain this phenomenon? So in TB, Addison's can happen in three different settings. One is TB adrenalitis is a common cause for Addison. Other one is when we give anti-TB drugs, the rifampicin induces the metabolism of corticosteroid. So the cortisol levels tend to reduce. And then in TB HIV co-infection as complication of iris also you can get Addison. Then how will you confirm diagnosis? And so I will just read through something about Addison's. So Addison's කියන්නේ adrenal insufficiency. So ඒකේ primary adrenocortical insufficiency එකක් තියෙනවා. That is something wrong with the gland primary කියන්නේ. Secondary කියන්නේ either you give externally cortisol, corticosteroids and suppress the gland activity, or there is some defect leading to hypothalamic අර මට ගහගන්න ඕනේ නැතුව ඉන්නකෝ. Hypothalamic pituitary disease and low ACTH production. හරිද? ඒ ටික තමයි තියෙන්නේ. එතකොට primary adrenal adrenocortical deficiency insufficiency එකට තමයි අපි Addison's disease කියන්නේ. And it's rare but can be fatal. හරිද? එතකොට adrenal cortex එක තමයි ගොඩාක් වෙලාවට destroy වෙන්නේ, leading to glucocorticoid and mineralocorticoid deficiency. එතකොට glucocorticoid කියන්නේ මොනවද? Cortisol. Mineralocorticoid කියන්නේ aldosterone. හරිද? ඊට පස්සේ UK වල නම් එයාලා කියනවා 80% are due to autoimmune disease. හරිද? හැබැයි other countries වල TB common cause, adrenal metastasis. එතකොට adrenal metastasis එන්න පුළුවන් lung cancer, breast cancer, renal cancer. එතකොට lung cancer එන නිසා ඒකත් අපිට වැදගත්. Lymphoma, opportunistic infections in HIV like cytomegalovirus, Mycobacterium avium ඒ වගේ දේවල්. Also adrenal hemorrhage, Waterhouse Fridge syndrome කියලා අර medical student කාලේ අපි බැලුවේ. Or can be congenital, ඒ කියන්නේ like at birth itself අපි neonatal hypoglycemia එක එන්න පුළුවන්. ඒක අර congenital adrenal hyperplasia. මෙයාලා කියනවා there can be a late onset congenital adrenal hyperplasia also. හරිද? එතකොට ඒ ටික තමයි Addison's disease එකට causes. හරිද? එතකොට symptoms ගත්තම often diagnosed late. එතකොට patient will be අර tired, fatigue, anorexia, myalgia, arthralgia, depression ඒ කියන්නේ non specific symptoms. හරිද? Postural hypotension, tachycardia ඒ වගේ දේවල් එන්න පුළුවන්. එතකොට biochemistry ගත්තම අර මේකේ තියෙනවා වගේ low sodium and high potassium because of reduced mineralocorticoid activity. ඒ කියන්නේ අර aldosterone තියෙන නිසානේ sodium retention එකක් වෙන්නේ. අර renin angiotensin aldosterone mechanism එක අනුව if you have aldosterone only, sodium will get retained and you will maintain the blood pressure. හරිද? එතකොට low sodium එනවා mineralocorticoid නැති නිසා high potassium එනවා. Reduced glucose due to reduced cortisol. Uremia එනවා. දැන් මේ patient ගේ uremia පෙන්නුම් කරලා තියෙනවා. හරිද? And hypercalcemia, eosinophilia, anemia එන්න පුළුවන්. එතකොට ඩයග්නෝස් කරන්න කරන්නේ ෂෝට් සිනැක්තන් ටෙස්ට් කියන එක. සිනැක්තන් කියන්නේ අර. Synthetic ACTH එකේ brand name එකක්. So proper name would be short ACTH stimulation test කියන එක. හරිද? එතකොට කරන්නේ ඒකේ සාමාන්‍යයෙන් උදේ 9ට එන්න කියලා we do take a sample just before the cortisol ACTH injection, that is 0, and 30 minutes after the Synacthen. හරිද? එතකොට ඩෝස් එක තමයි 250 microgram. එච්චර ඕනේ වෙන්නේ නෑ, just for your knowledge. IM දෙනවා. ඊට පස්සේ එයාලා කියන්නේ ඒ 30 minute cortisol එක අඩු නම් it is Addison කියලා ගන්නෙ. And Addison is excluded if 30 minute cortisol is more than 550 nanomole per liter. ඒ කියන්නේ 30 minutes වලදී 550 nanomoles per liter cortisol level එකක් තියෙනවා නම් that is no Addison. හරිද? අර මං කිව්වේ මට ආන්සර් ලියපු පොතක් හම්බුනායි කියලා. In that book that doctor has written, දැන් මේක critically ill patient කෙනෙක්නේ. අපිට short Synacthen කර කර ඉන්න බෑ. So easiest way to diagnose is the confirm නෙමේ, just to suggest the diagnosis is the 9 am cortisol එකක් දෙන එක තමයි කරන්නේ. හරිද? එතකොට treatment මොකද්ද? Treatment is replacement of මොනවද? Corticosteroid and mineralocorticoids. හරිද? එතකොට මොනවද දෙන්නේ ස්ටීරොයිඩ් එක? It is oral hydrocortisone. හරිද? මේ ඔය පීඩියාට්‍රික් කරපු අය නම් දන්නවා congenital adrenal hyperplasia ළමයින්ට දෙනවා. Plus sometimes if they can't maintain the blood pressure, you might have to give mineralocorticoid. ඒ කියන්නේ fludrocortisone එකක් දෙන්න ඕන. හරිද? ඊට පස්සේ තමයි මේක අපිට හලෝ මේ මේ පොතේම තියෙනවා තව මේකක්. I am reading from Oxford Handbook of Clinical Medicine කියන එකේ Addison's disease කියන chapter එක. හරිද? එතකොට steroid use කරනවා නම් අපි we might be using long term steroid නේ. එතකොට in patients who are taking long term steroid වලදී stressful events වලදී ඒ කියන්නේ sepsis එකක්, strenuous exercise කරන්න යනවා. ඒ වගේ වෙලාවකට they supplement with hydrocortisone කියලා තියෙනවා. හරිද? ඉස්සර congenital adrenal hyperplasia ළමයින්ටත් අපි ෆීවර් ආවම හයිඩ්‍රොකෝටිසෝන් ඩෝස් එක වැඩි කරනවා. ඒ කියන්නේ when they have a higher stress, high need for cortisol, we have to increase it. And usually අපේ fever, sepsis ඒ වලදී cortisol levels increase so that our blood pressure and system මේ peripheral perfusion is maintained. තේරුණා? So that is about Addison's disease. I don't think that this kind of questions might be asked in our paper because this is pretty old. However, better to have a knowledge. හරිද? මේක I have sent this question to one of our SR. She said she will find out and know. මම අර මොනවද මට හම්බුණ ආන්සර් බුක් එකේ තියෙන ටික කියන්නම්. එතකොට මේකේ what they have seen is a patient with cervical lymphadenitis and they have taken FNAC, which FNAC කියන්නේ cytology. එතකොට අපිට අර granulomas පේන්නේ නෑ. Just we will see some chronic inflammatory cells and necrotic material. And MAN2 is 11, chest X-ray normal, and started on anti-TB treatment. And 5 months lymph nodes became large and there was sinus formation. හරිද? So what action could have been taken for initiating treatment is, one thing is she has written you would have better go with a excision biopsy එකකට ඒ වෙලේම ඒ කියන්නේ before treatment excision biopsy එකට යන්න තිබ්බා. And lymph node material you can send for GeneXpert as well as culture. Also sputum culture T GeneXpert එකකුත් යවන්න තිබ්බයි කියලා තමයි ඒ ඩොක්ටර් ලියලා තියෙන්නේ. At present patient's interferon gamma release assay is negative. Explain. එතකොට කියන්න ඕනේ MAN2 can be positive in mycobacterium other than TB, but gamma interferon assay is specific to mycobacterium tuberculosis. එතකොට so since this lymphadenitis is unlikely to due to mycobacterium tuberculosis, so in this patient the gamma interferon assay is negative. හරිද? What further steps can be taken now? එතකොට තමයි අර sinus excision මේව කරලා histology as well as TB culture GeneXpert යවනවා and we have to treat for MOD කියලා තමයි දාලා තිබ්බේ after tracing cultures. මේක there is a problem in this question. හරිද? එතකොට incidence is okay. We can calculate incidence. Incidence in other, yeah, usually if we search in the internet, they say incidence is number of new cases in a given population තමයි incidence කියලා කියන්නේ. හැබැයි අපේ එකේදී TB cases වලදී incidence rate එක calculate කරනකොට we include new cases as well as retreatment cases registered in that specific year. හරිද? ඒ ඉන්න incidence එක එහෙම එනවා. Treatment success rate එක, treatment success rate, cure rate ඒ දෙකම ඇවිල්ලා you can't calculate to all TB කියලා ගන්න නෑ. You have to calculate specifically. ඒ කියන්නේ pulmonary TB එකේ cure rate එක මෙච්චරයි. හරිද? එහෙම. මොකද extra pulmonary එකේදී we can't talk about cure rate. As well as treatment success කියන්නේ cure rate plus මේක. එතකොට මේ දෙකේම පොඩි වෙනසක් තියෙනවා. හරිද? Sometimes some මෙහෙම calculate the case detection rate එක මං පස්සේ පෙන්නන්නම්. Case detection rate කියන්නේ number of actual cases detected and number of estimated number of cases to be detected. අර WHO එකෙන් කියන්නේ ඔය කියන්නේ like per year we are detecting about 8,000 to 9,000 cases, but WHO says that we should detect about 14,000 cases. එතකොට තමයි අර අපේ case detection එක 43, WHO එකේ 62 වෙන්නේ. ඒ හින්දා. හරිද? Peak expiratory flow rate එක මේක what does this show? It shows reduction in the peak expiratory flow following exercise. So diagnosis is exercise induced asthma and drugs are LABA and Montelukast can be used. හරිද? මේකට what possible reasons do you suspect for the above defect කියන එකට අපි හිතන තරම්ම they haven't thought. එයාලා ලියලා තියෙන්නේ just Restrictive pattern of airway disease along with lung parenchymal disease කියලා තමයි එයාලා කියලා තියෙන්නේ. But we thought is acute interstitial pneumonia due to HIV හරි, PCP pneumonia හරි කියලා. So I think our answer is also correct. Two investigation that would be of help, we said HRCT and bronchoscopy and BAL. මේගොල්ලන් HRCT chest and 6 minute walk test or spirometry. Spirometry has been already done නේ. ඒ ටික ලියලා තියෙනවා. හරි. ඊට පස්සේ about this question, 50-year-old labor father of three children, 30 years of smoking, fever, cough less, loss of appetite 3 months, tingling sensation in the feet, admitted to have progressive SOB for last 3 weeks. So also foreign country 10 years ago. So three differential diagnosis අපි කිව්වා වගේ one is pulmonary TB, other one is your lung cancer, other one is they have written HIV as well. Sorry, ILD as well. Huh? ILD අපි කිව්වේ HIV නේ. ඊට පස්සේ more for appropriate investigations වලදී what they have written is chest x-ray, full blood counts, ERP, ESR, sputum, direct smear කියලා. හරි. ඊට පස්සේ three important physical signs that you would expect. එතකොට අපි ලං කැන්සර් නම් ක්ලබින් ඒ වගේ හිතුවා. ඊට පස්සේ for this thing if you are suspecting ILD නම් bilateral basal fine crepitations තියෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ මේ vasculitic skin rashes තියෙන්න පුළුවන්. ILD patient කෙනෙක් නම් ඒ වගේ තිබ්බා. හරිද? ඊට පස්සේ most appropriate differential diagnosis. ඉතින් pulmonary TB ගත්තම first we will send for sputum direct smear and GeneXpert and culture and start on ATT, monitor for do the baseline organ functions like renal, liver and risk factor screening එකක් කරන්න ඕනේ. So fasting blood sugar, retroviral screening. ඊට පස්සේ we start him on ATT and monitor the disease as well as treatment complications. හරිද? මේකේ this is a 12-year-old boy, headache, fever, generalized ill health, 3 weeks, living with family members in a estate line quarters, 3000 per month, complaints of worsening of headache. So three physical signs අපි කිව්වා මේක meningitis වෙන්න පුළුවන්. එතකොට we said neck stiffness, cranial nerve palsies. Other one is papilledema එකට වඩා මේ අර extra pulmonary TB guideline එකේදී ගත්තම ඒකේ දාලා තියෙනවා how frequently these signs are there කියලා. එතකොට first is neck stiffness is more common. ඊට පස්සේ confusion or coma. එතකොට GCS කියන එක මං දැම්මා. හරි. ඒක අප්ඩේට් කරගන්න. එතකොට first we can check for neck stiffness, then GCS, and other common one is your cranial nerve palsy. ඊට පස්සේ තමයි hemiparesis, seizures ඒ වගේ දේවල් එන්නේ. And papilledema එන්න පුළුවන් cerebral edema ආවොත් හරි නැත්නම් මේ tuberculoma තිබ්බොත් හරි නැත්නම් hydrocephalus වගේ complications ආවොත්. හරිද? ඒ ටික තමයි. So in the history you might ask to support the diagnosis is contact history of TB නැත්නම් past history of TB අහනවා. ඊට පස්සේ chronic cough අහන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ මේගොල්ලන් නම් photophobia ලියලා තියෙනවා. හරිද? ඊට පස්සේ five most appropriate investigation that you would help to arrive at a diagnosis. So definitely lumbar puncture and CSF analysis ලියන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ CSF එකේදී direct smear, gene expert, TB culture ඒවා යවන්න ඕනේ. ඊට අමතරව මේගොල්ලන් ලියලා තියෙනවා blood culture, full blood count, CRP, ESR මේ ටික. අපි ඊයේ කතා කරේ අපේ answers I think more much better කියලා. CSF analysis, TB investigation, chest x-ray, CT brain. හරි. ඒකට blood culture එකත් එකතු කරගත්තා නම් හොඳයි. Three important appropriate diagnosis. එකක් ඇවිල්ලා TB meningitis හරි disseminated TB. හරිද? ඒ කියන්නේ as a part of miliary TB, patient can have TB meningitis නේ. එතකොට presenting picture is meningitis but might have disseminated TB elsewhere as well. So TB meningitis or disseminated TB. ඊට පස්සේ pyogenic meningitis. ඊට පස්සේ ලියලා තියෙනවා මේගොල්ලන් sepsis with pneumonia කියලා. හරිද? And viral encephalitis also we can give. හරිද? මේ ටික තමයි DDs එන්නේ. ඊට පස්සේ most likely diagnosis එකේදී how to manage කියලා අහලා තිබ්බා. Have I shared the screen නෑනේ. කට්ටිය ඉන්නවා, nobody is talking. ඉන්නවා ඉන්නවා. හරිද? එතකොට අපි TB meningitis එකේ management නේ most likely this is about a TB case නේ. එතකොට what you would do first is confirm the diagnosis. ඒකට තමයි අපි lumbar puncture, CSF analysis ඒවා බලනවා. ඊට පස්සේ assess for complication. එතකොට clinically බලනවා CT brain හරි MRI brain හරි කරලා බලනවා. ඊට පස්සේ assess baseline functions, liver function, renal function ඒවා ටික බලනවා. පාස් පේපර්ස් කොහොම තියෙන්නේ කියලා නිකන්. ඊට පස්සේ මේ retroviral screening එකත් important because in a child getting disseminated TB you have to suspect. Retroviral infection or other immune suppressive conditions. ඊට පස්සේ we start on ATT, adjuvant corticosteroid therapy, and all cases of TB meningitis should be seen by neurologist as well. හරි එහෙනම් මං neurological referral එකත් මං දැම්මා. And මේගොල්ලන්ගේ නම් මේ these, I don't know how correct these are. Monitor blood pressure, pulse rate, saturation. If BP low නම් adequate hydration, inotropes needed, IV antibiotics එහෙම කියලා තියෙනවා. හරි, that answer I don't know. ඊට පස්සේ තමයි ආ මෙන්න මේ ලේඩිගේ කතාව, 46 year old asthma, ෆ්ලූසාල් පාවිච්චි කරනවා, තියෝෆිලින් ගන්නවා, මොන්ටිලූකාස්ට් ගන්නවා, රැමිප්‍රිල් also taking. හරිද? කොෆ් එකක් එනවා. There is a less reversibility and high eosinophil count is also there. එතකොට list four possible causes for this patient's cough. එකක් අපි කියවනේ ACE inhibitor induced cough එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ post nasal drip එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අර vocal cord dysfunction syndrome and associated GORD, නැත්තම් මේ poorly controlled bronchial asthma වෙන්නත් පුළුවන්. හරි. Poorly controlled bronchial asthma එකට ගොඩාක් හේතු තියෙනවා. ඊට පස්සේ write five important management steps in the patient for the most likely diagnosis. එතකොට most likely diagnosis එක කියලා අපි ගත්තේ post nasal drip vocal cord syndrome නේ. එතකොට correct the inhaler technique වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ treat associated allergic rhinitis and post nasal drip with intranasal steroid දාන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ vocal cord syndrome suspect නම් ENT review දාලා, if diagnosis confirmed නම් we can give refer her to speech therapy and psychological support. ඊට මේ wealthy businessman, A&E, breathlessness, cough, fever last 3 days, Thailand travel history, frequent history to foreign countries, obese. So අපි මේක කිව්වා community acquired pneumonia වෙන්න පුළුවන්. It can be other lung infections like pulmonary TB, lung abscess, empyema ඒවා වෙන්න පුළුවන්. And what else we said? Pulmonary embolism වෙන්න පුළුවන් කියලත් කිව්වනේ. හරි. Write five important groups of investigations. එතකොට අපි කිව්වනේ inflammatory markers වලට count CRP ESR. Imaging වලට chest X-ray, HRCT or CTPA. ඊට පස්සේ microbiological investigations වලට blood culture, sputum pyocculture, sputum direct smear ඒවා ටික. Acid ABG කරන්න පුළුවන්. හරිද? Write the management of one of the most likely diagnosis. එතකොට most likely diagnosis is community acquired pneumonia නේ. එතකොට මොනවාද? IV antibiotics දෙන්න ඕනේ. ඊට අමතරව for symptomatic relief of fever, cough, we can manage with fever with antipyretics, cough with nebulization, and then assess complications. ඒ කියන්නේ AKI යන්න පුළුවන්, sepsis යන්න පුළුවන්. එතකොට renal functions, electrolyte, liver functions බලන්න ඕනේ. Urine output, input output measure කරන්න ඕනේ. Saturation, blood pressure monitor කරන්න ඕනේ. ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. හරි. And supportive care, IV fluids, oxygen ඒ වගේ දේවල් දෙන්න ඕනේ. හරි.. ඊට පස්සේ this thing, question number 5. Azathioprine and prednisolone for fibrosing alveolitis presenting with fever and cough. Chest ඒකේදී right mid zone in addition to fibrosing alveolitis. So six possibilities ඇවිල්ලා එකක් ඇවිල්ලා right side pneumonia එකක් වෙන්න පුළුවන්. දෙවෙනි එක mycetoma, lung abscess, lung cancer, or we said pulmonary embolism also, okay, and infarction. Secondary cause for fibrosing alveolitis එකට physical signs අර අපි කිව්වේ උඩ ඉඳන් බලනකොට මැලාර් රෑෂ් එන්න පුළුවන්, oral ulcers, discoid මේවා, ඊට පස්සේ මොනවද nail fold vasculitic rashes, vitiligo, Raynaud's phenomenon ඒ වගේ දේවල් එන්න පුළුවන්. පස්සේ කියලා තිබ්බා azathioprine and steroid ගන්න patient ගේ clinically and biochemical parameters මොනවද ගන්න කියලා. එතකොට azathioprine යන patient fever එනවද කියලා බලන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ biochemically we look at the liver function test and yeah, liver function test. Steroid යන patient ගේ clinically we look for evidence of Cushing syndrome. ඒ කියන්නේ moon facies, weight gain, body weight එක බලන්න ඕනේ, blood pressure එක බලන්න ඕනේ. And GORD symptoms ඒවා බලන්න ඕනේ. Biochemically fasting blood sugar එකයි DEXA scan also can be done. හරි. Those are the things. හරි නේද? මම පොඩි දෙයක් කියන්නද? ඔව් කියන්න. අර 46 years old bronchial asthma, non bronchial asthma. ඔව්. එයාගේ මේ eosinophil count එක high නේද? 16% හයි හයි ඒක තමයි. එතකොට අපිට vocal cord dysfunction වඩා දැන් වෙන එකක් ගන්න බැරිද ABPA වගේ? පුළුවන්. නේද? ABPA දාන්නත් පුළුවන්. Non patient person with SOB and everything නේ. ඔව්. ABPA එකට මේකේ absolute count එක නෙවෙයි relative eosinophil count එකනේ. එතකොට normal 1 to 5% normal එක. අනිවාර්යෙන් eosinophil count එක වැඩි. වැඩි නේ. ගැටලුවක් නැහැ. එයාගේ අර cough එක තමයි not suggestive of ABP. අර මේ අර strange sensation in the back of the throat. Cough is mostly in the morning. අර ABP අයට එන්නේ අර මේ thick sputum එන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ඔය chronic cough and poorly controlled asthma ඒ වගේ දේවල් තමයි එයාලට සාමාන්‍යයෙන් usual symptoms, but still you can put ABP. හරි, we will move on. 2011. 40-year-old, so this is මේ මෙතනින් තමයි අපි අද දවසේ ඒවා පටන් ගන්නෙ ඈ. 40-year-old laborer presenting with right-sided chest pain for 2 weeks duration. Clinically and radiologically found to have right side pleural effusion. හරිද? එතකොට එතන ප්‍රශ්නේ ඉවරයි. Pleural fluid is pH 7.37. Protein 80 milligram per deciliter කියලා ගමු. W lymphocytic count. එතකොට lymphocytic මෙයා protein 80 නේ. More than 40 නම් we take it as exudative provided the patient has normal serum protein. හරිද? එතකොට exudative lymphocytic effusion එකකට causes තුනක් ලියන්න ඕන. So what are the causes? So what is the first cause? 40 years and laborer and 2 weeks duration එකක් තියෙනවා right side chest pain එක විතරයි symptoms. So pleural TB pleural effusion or TB empyema is one of the first causes. TB pleural effusion තමයි කියන්න පුළුවන්. Empyema නම් පස් මේ pH තවත් අඩු වෙන්න ඕනේ. TB pleural effusion. Then මැලිග්නන්සි ගන්න පුළුවන් නේ. මැලිග්නන්සි එකක් දෙන්න පුළුවන්. මැටාස්ටැටික් මේකේ පොඩි ප්‍රොබ්ලම් එකක් තියෙනවා ප්‍රෝටීන් මිලිග්‍රෑම් 80ද. Gram. 80 milligram percentage කියන්නේ ඩෙසිලීටර් එකක් 100 නේ. එතකොට ග්‍රෑම් වලින් 0.8 නේද? 0.8 නම් very low. නෑ. මේක 8 වෙන්න ඕන නේ. 8 ග්‍රෑම් වෙන්න ඕන නේ. 8 වෙන්න ඕන. 8 ග්‍රෑම්. ඒක තමයි. තව මොනවද? ලං or pleural malignancy එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ පැරානියුමොනික් ඉෆියුෂන් එක තිබිලා රෙසොලූෂන් වීගෙන යන එකක් වෙන්න පුළුවන් නේ. ඔව්. හිස්ටරි අඩු නිසා ඒක දාන්නත් පුළුවන්. හිස්ටරි මොන 2 weeks. කියලා නැහැ. ඔව්. අරව නෑ කියලත් කියලා නෑනේ. Earlier history of LRTI තිබ්බද නැද්ද කියලත් කියලා නෑනේ. ඒ හින්දා මේ පැරානියුමොනික් එෆියුෂන් එකක් කියන්නත් පුළුවන්. එතකොට exudative pleural effusion වලට හේතු ටික we have to see. හරි. ලිම්ෆෝමා එකක් වෙන්න පුළුවන්, සාකොයිඩෝසිස් වෙන්න පුළුවන්. හරිද? රුමටොයිඩ් ආතරයිටිස් වෙන්න පුළුවන්, පෝස්ට් CABG වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේ දේවල් එනවා. So what further diagnostic investigation you would do to determine the exact cause of the effusion? So මේකේ තියෙන්නේ pleural fluid full report එකනේ. එතකොට we can do pleural fluid ADE, pleural fluid cytology, then cytology and cell block. Then we can do pleural Can this be a like connective tissue disorder and pleural effusion? ඔව් ඒක තමයි rheumatoid arthritis කිව්වේ. Ah, okay. හැබැයි 3 weeks නේ 2 weeks history එකක්. 2 weeks history නේ. 2 weeks history for the this thing නේ. Underlying මොනවද ඒක නෑ කියලත් කියලා නෑනේ. ඔව් නෑ කියලා කියන්න බෑ ඔව්. ඔව් දැන් අර ඉස්සෙල්ලා more likely ඒව ටික දාලා ඒ කියන්නේ like just for this presentation lung cancer එකයි TB එකයි එනවනේ. ඒ දෙක ලියලා ඊට පස්සේ තුන්වෙනි එකට ඒ වගේ ඒවා ටික ලිව්වා නම් හරි. ඊට පස්සේ pleural fluid GeneXpert TB culture යවන්න පුළුවන්, pyogenic culture යවන්න පුළුවන්. What else? HRCT කරන්න පුළුවන්. CT CECT හරි HRCT. ඔව් CECT එකක් නේද? CECT එකක් කරලා if suggestive නම් බ්‍රොන්කොස්කොපි කරන්න පුළුවන්. Pleural biopsy can be ඒක thoracoscopy අන්තිමට දාන්න ඕන. කරන්නත් පුළුවන්. ඔව්. මේ මාන්ටු ඒවා ඒවත් කියත හැකිනේ පහක්. මාන්ටුත් කියත හැකි. TB. ඒ කියන්නේ ඉස්සෙල්ලා ලියන්න more specifically diagnosis එකක් ගන්න පුළුවන් investigation ටික. දැන් ඔතන හතක් කියමුකෝ. ඉරි හතක් තියෙනවා නම් Pleural fluid ADA will help us to go in a diagnosis නේ. ඒ හින්දා ඒක දාන්න. Pleural fluid cytology එකට අනිවාර්යෙන් අපිට diagnosis එකක් එන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ malignant cells තිබ්බනම් එහෙම එනවා. Lymphocytic නම් තව more suggestive of TB වගේ එනවා. ඒ වගේ එනවනේ. එතකොට ඒක. ඊට පස්සේ gene expert TB culture again අපිට කෝස් එකක් හොයාගන්න පුළුවන් ටෙස්ට් එකක්. ඊට පස්සේ මොනවද අපි කිව්වේ? Chest CT chest නේ. ඔව් CECT chest එක. ඊට පස්සේ අර thoracoscopy and biopsy. Thoracoscopy biopsy එක CECT chest එකට කලින් දැම්මත් කමක් නෑ. Thoracoscopy and biopsy. ඊට පස්සේ sputum culture, sputum AFB. ඔව් ඒ නෑ pleural. Sputum AFB ඕන නම් යවත හැකියි. Sputum AFB කරන්න පුළුවන්. ඔව්. ඒ වගේ අර ඉස්සෙල්ලා ඊට පස්සේ මාන්ටු දාමු. එතකොට හතක් හරි. ඔව්. ඔව්. ඒ කියන්නේ සපෝටිව් ඒවා ටික අන්තිමට දාන්න, ඩෙෆිනිටිව් ඒවා ටික ඉස්සෙල්ලා දාන්න. හරි. 60-year-old farmer presented with breathlessness for 5 months duration. Symptoms have got worsen over the last month. He had smoked lightly 30 years ago. මං හිතන්නේ 2011 නේ මේක 2010 උන් මේ බෝඩ් එකත් එක්ක මොනවා හරි අරගත්තද දන්නේ නෑ අර වගේ ප්‍රශ්න අහලා තියෙන්නේ. එහෙනම් අමාරුයි නේ කි. මේක ටිකක් හරි හොඳයි. His symptoms got worse over last month and smoked lightly 30 years ago. Examination found to have finger clubbing, bilateral basal lung crepitation, chest radiograph, bilateral basal reticular opacities, spirometry 2.5 liters, 3, total lung capacity 4.8. හරිද? What type of defect is evident from the pulmonary function finding reading? ඒ කියන්නේ just for the PFT එකේදී මොනවද ඔයාලට තියෙන pattern එක? Is it restrictive, obstructive or mixed pattern? ඔව් කවුරු හරි කියන්න. Mixed pattern. නෑ Restrictive නේද? Restrictive නේ. Restrictive. ඔව් රේෂියෝ එක නෝමල් නේ. රේෂියෝ එක normal or high නේ High. එන්නේ. ඔව්. Normal low high. මේක හයි නේද? 83ක් වෙනවනේ 83ක් වෙනවා, yes. Ratio එක. හ්ම්. ඔව්. But restrictive pattern and also මේ FVC ත් අඩු වෙලා total lung capacity ත් අඩු වෙලානේ. What is the most likely diagnosis? 6 years. මෙතන farmer කියන එක තමයි කරදරේ. Clubbing IPF. තියෙනවා, bilateral basal lung crepitation තියෙන නිසා we can go IPF. Yeah, interstitial lung disease, most probably IPF කියලා දාන්න පුළුවන්. Hypersensitive pneumonitis නේද? නෑ ඒක තමයි ඔව්, පුළුවන් වයස. Hypersensitivity pneumonitis වෙන්න පුළුවන්, but ආ age එක. finger Age, clubbing. age. Age age නේ. එකත් හරි, finger clubbing උත් තියෙනවා. ඊට පස්සේ basal predominant findings උත් තියෙනවා. ඒ නිසා we can say interstitial lung disease. දැන් ඕකේ අපි type එක අහන්නේ නෑනේ ඉස්සෙල්ලා ILD කියන එක දාන්න. Most likely considering the age, finger clubbing and basal predominant findings, IPF. අර ෂෝට් කේස් කරද්දි මේ සර් උත් කිව්වේ ඒජ් එක බලන්න කියලා. How will you confirm the diagnosis? HRCT නේ. HRCT එකේ මොනවද බලන්නේ? Features of UIP Yes. නේ? Features of ඒක UIP. තමයි බං ඉතින් ඒක features of UIP කියලා ලියන්න බෑනේ. What are the features of Subpleural basal honeycombing. Subpleural honeycombing basal predominant involving extreme bases of lung. තේරුණාද? එතකොට මේ අර අපේ ILD MDT එකේ ස්මුදු මැඩම් ඒ කියන්නේ රේඩියොලොජි මැඩම් CT එක බලන්න පටන් ගන්න එක්ස්ට්‍රීම් බේසස් ඉඳලා. ඒ කියන්නේ අර liver and spleen එකට පිටිපස්සේ තියෙන්නේ පොඩි කෑලි. එතන ඉඳලා බලන්න ඕනේ because basal sparing නම් it is unlikely to be UIP and IPF. හරි. ඊට පස්සේ Question number 3. 62-year-old woman presented with long-standing progressive worsening breathlessness on exertion with minimal cough. Had never smoked, never been exposed to passive smoking. She makes a daily living by making string hoppers. Her investigation shows following. HP 15.8, FEV1 1.41 before nebulization, 1.51 predicted එක මෙච්චරයි. FVC මෙච්චරයි. Peak flow 210 230යි. එතකොට what does this show? How will you interpret this spirometry values? ඊට පස්සේ කියන්න පුළුවන් FEV1 and FVC and peak flow. All three are reduced නේ. And also they don't show significant bronchodilator reversibility. හරිද? රේෂියෝ එක කොහොමද එන්නේ? රේෂියෝ එක අඩුයි දෙකේම නේ. අඩුයි. ඒ අඩුයි. 0.5යි. 53 54 වගේ. ඔව් 56 57 ඔව්. එතකොට මේක definitely obstructive නේ නේද? Reversibility නේ. Obstructive ventilator defect with no significant cross bronchodilator improvement. ඔව් එතකොට ඒ කියන්නේ non reversible airflow obstruction එකක්. මෙයා මේ fumes ඉඳා COPD ඇවිල්ලා නේ. COPD ඇවිල්ලා. ඔව්. හරි. ෆීමේල්ස් ලගේ මගේ මේකෙත් දැන් ෆීමේල්ස් ලගේ common causes for COPD in Sri Lanka එකක් ඇවිල්ලා passive smoking, දෙවෙනි එක මේ බයෝමෑස් එක්ස්පෝෂර්, ඒ කියන්නේ මේ බයෝ දර ලිපේ උයන එක, Like ලී කුඩු ලිප් වල උයන එක ඒ වගේ ඒවා, and industrial smokes and past TB. ඔය ටික තමයි females ලගේ COPD වලට හේතු ගොඩක්. Name important steps of this management. හරිද? එතකොට අපි diagnosis එක මේ කරන්න we have done a spirometry. ඊට පස්සේ exposure එක remove කරන්න ඕනේ. එතකොට we can advise her not to use firewood for cooking. හරිද? Better to go for a gas cooker. ඊට පස්සේ bronchodilators. එතකොට මෙයාගේ තාම හොස්පිටල් ඇඩ්මිෂන් එක මොකුත් නෑනේ. We can start with SABA and LABA. SABA LABA combination එකේදී පටන් ගන්න පුළුවන්. ඊට අමතරව පල් මොනවාද අනිත් ඒවා chest physiotherapy, vaccination, nutrition ඒ ඔක්කොම ඉම්ප්‍රූව් කරන්න ඕනේ. Like COPD management එකේ principles ටික ලියන්න ඕනේ. Important steps කියලා අහන්නේ ඒ ටික. හරිද? මේකේ ලියලා තියෙන්නේ lifestyle modification advises to stop exposure to firewood and මේවා start bronchodilators. දැන් අර මෙයාගේ HB 15.8 නේ ෆීමේල් එක්කෙනෙක්ට පොලිසයිතීමියා කියන්නේ 16යි නේ මේල්ටනේ 18 පොලිසයිතීමියා වන මේ මේවා මොනවද කම්ප්ලිකේෂන්ස් බලන්න ඕනේ. COPD complications පල්මනරි හයිපර්ටෙන්ෂන් තියනවද කියලා බලන්න ඒකෝ බලන්න ඕනේ. ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. ඊට පස්සේ non pharmacological management එකට තමයි අර vaccination, pulmonary rehabilitation, nutritional advices ඒ ටික එනවා. තේරුණා නේද කට්ටියට? 55-year-old smoker is suffering from chronic cough, SOB, for many years and is admitted with breathing difficulty after recent flu. Like in මේ වගේ මේ question එකක් ආවම අර ඔය අර steps ලියනකොට priority එකේ බලලා ලියන්න. Like පළවෙනි එකටම ගිහිල්ලා vaccination ලියලා වැඩක් නෑනේ. පළවෙනි එකේදී confirmation of diagnosis හරි. එතකොට ඒක ලියන්න ඕනේ නෑ. දෙවෙනි එක assess for complication. තුන්වෙනි එක තමයි treatment. Treatment එකේ pharmacological treatment and non pharmacological. එතකොට pharmacological එකේ එන්නේ bronchodilators. Non pharmacological එකට එන්නේ මේවා. අර අනිත් එක එක්සෑම් එකට ලියනකොට also better not to include අර ICS කියන එක ලාබා ICS combination use කරනවා කියන එක පුළුවන් තරම් අඩු කරන්න. Like just write bronchodilators කියලා. ඊට පස්සේ non pharmacological ටික අන්තිමට ලියන්න. ඈ 55-year-old smoker is suffering from chronic cough SOB many years and admitted with increasing breathing difficulty after recent flu. ABG shows following. හරිද? PaCO2 55, PaO2 48. So there's hypoxia, hypercapnia, and there is acidosis. So explain these findings. So this is a bicarbonate එක දීලා නෑ. So it's most probably a respiratory acidosis. හරිද? Compatible with type 2 respiratory failure. Oxygen 3 liter per minute via nasal catheter was given and ABG is measured after that. එතකොට මොනවද තියෙන්නේ? PCO2 වැඩි වෙලා but oxygenation somewhat improved. pH still 7.32. So what is the reason for observed changes in the arterial blood gas measurement? So this patient most likely to have COPD. So their respiratory drive is dependent on the hypoxia. So without මේම hypercapnia එක. ඇඩ්‍රස් කරන්නේ නැතුව giving supplementary oxygen can worsen the hypercapnia. හරි නේද? Any other suggestions? Or any other better ways of telling the answer? හරිනේ. එහෙම හරි. හරි ඔව්. How do you suggest giving oxygen to this patient? We can give, first we can try with මේ NIV, ඒ කියන්නේ non-invasive ventilation, BiPAP level ventilation, with a target saturation of 88 to 92. ඒක NIV එකත් එක්ක ඒ target එක maintain කරන්න බැහැ නම්, if the patient can't maintain, then we can give oxygen with NIV. And like if NIV is not available, we have to give controlled oxygen. So එතකොට Venturi එකක් තමයි දෙන්න ඕනේ. අපි වෙන්චුරි බලලා NIV එක හොඳ නැද්ද? නෑ එහෙම තමයි හොඳ නේ. තියෙනවනේ නේද? නෑ වෙන්චුරි ඒ තියෙන්නේ. ඔව්, PaCO තියෙනවා. 55 තියෙනවනේ. අපේ සර් නම් සාමාන්‍යයෙන් ඔහොම ආවම මුලින්ම වෙන්චුරි try කරලා පැයකින් රිපීට් කරලා නැත්නම් තමයි NIV යන්නේ. ඒක ඉතින්. නෑ දැන් අර එදා දිලිෂා මැඩම් කිව්වේ ආපු ගමන් පැනලා ABG කරන්න එපා කියලා. හරිද? 1 hour වලට you have to nebulize and then give supplementary oxygen and see. If the patient's work of breathing is high or if the patient is confused, drowsy, නැත්නම් can't maintain saturation with controlled oxygen නම් then you do ABG. හරිද? ABG එකක් කරොත් NIV මේ ABG එකක් කරලා මේක දැන් result එක we have to put NIV. මෙහෙමයි මේකේ අහලා තියෙන්නේ how would you suggest to give oxygen නේ? ඒ හින්දා control oxygen via Venturi mask කියලා ලිව්වට වරදක් වෙන්න එකක් නැහැ. NIV කතාව ලියන්නේ නැතුව. හරිද? How will you manage this patient කියලා ඇහුවොත් we can say NIV, otherwise මේක. මේක මැනේජ් කරන්න තිබුණේ කොහොමද කියලා වගේ ඇහුවොත් ඉතින් අර විදිහට තමයි නේ වෙන්චුරි මැනේජ් කරන්න තිබුණේ කොහොමද කියලා. ඔව් ඒ කියන්නේ දැන් මෙයා මේ හයි ෆ්ලෝ ඔක්සිජන්. ඔව්. ඇඩ්මිෂන් එකේදීම මේ ඒ කියන්නේ වේරියබල් පර්ෆෝමන්ස් ඩිවයිස් එකෙන් ඔක්සිජන් දෙන එක අවොයිඩ් කරන්න ඕනේ COPD patients ලාගේ. නේසල් ප්‍රොන්గ్ එකේ up to 44% you can give sometimes. ඈ ඔය වෝඩ් වල රෑට නේසල් ප්‍රොන්గ్ දාලා තිබ්බම උදේ patient drowsy and comatose වෙන්න හේතුව තමයි ඔක්සිජන් ටොක්සිසිටි. අපේ වෝඩ් වල සෑහෙන වෙනවනේ. කොච්චර කිව්වත් නේසල් ප්‍රොන්ග්මයි දාන්නේ. ආපු ගමන්. And also මේ face mask දානව නම් face mask කියන්නේ like normal face mask එක දානවා නම් at least the flow rate should be more than 5 liter per minute. මේගොල්ලන් 2 liter එකටත් සමහර අය face mask එක දානවා. A patient who has been treated for pulmonary TB for 3 months in the private sector with unknown outcome is found to have sputum positive for AFB. Sputum results are entered in the tuberculosis result, but you find that he is not registered in the tuberculosis register. මොකක්? ලැබොරටරි රෙජිස්ටර් එකේ තියෙනවා මේකේ ඩිස්ට්‍රික්ට් TB register එකේ නෑ. හරිනේ. ඉතින් එයා ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් නේ බෙහෙත් අරන් තියෙන්නේ. What course of action you should you take? මේ ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් එකේ බෙහෙත් ගන්න පුළුවන්ද ලංකාවේ? TB බෙහෙත් තියනවද? But you can treat TB in private sector if you give meropenem, levofloxacin, linezolid. You are giving three strong anti-TB drugs and patient will heal. Sometimes there are patients නේ. Sometimes. We have seen such patients. නවලෝකෙන් ආවා නියුමෝනියා එකකට ගහලා මෙරපෙනම් ගහලා ලිවෝ ගහලා ලිනසොලිඩුත් ගහලා. Patient ගේ x-ray has improved remarkably. පස්සේ sputum gene expert එක තමයි positive වුණේ. Sputum became negative. And what course of action should you take? එතකොට මෙයාව district TB register එකේ register කරන්න ඕනේ. And he is found to be sputum positive after 3 months of treatment at මේක with the treatment outcome unknown. ඉතින් මේක ට්‍රීට්මන්ට් ෆෙයිලියර් නෙමේද? දැන් ප්‍රයිවට් සෙක්ටර් එකේ ට්‍රීට්මන්ට් ඉන්ටරප්ට් වෙලාද? ඉන්ටරප්ට් වෙලා. ඔව්, ෆෙයිලියර් කියන්න අර එන්න එපා. ෆෙයිලියර් කියන්න බෑනේ. ෆෙයිලියර් කියන්න බෑ. ෆෙයිලියර් කියන්න බෑ. ඉන්ටරප්ට් කියලා කියන්න පුළුවන් නේ. Treatment after interruption. Treatment after close to follow up කියන්නත් බෑනේ. මාසෙකට මාස තියෙන්නේ. Previously treated හැබැයි interrupt Inadequately treated මෙයා. එක්කෝ ඉන්ටරප්ටඩ් නේ, එහෙම කැටගරියක් තියෙනවද ට්‍රීට්මන්ට් ඉන්ටරප්ටර්ස්? එහෙම ඉන්ටරප්ට් කොච්චර ඩියුරේෂන් එක අනුව තමයි ඩිෆෝල්ට් ද නැද්ද කියලා කියන්න පුළුවන් නේද? මාස මැනුවල් එකට. එහෙම නැත්නම් return after loss to follow up නේ. ඒ කියන්නේ නෑ, loss to ඇවිල්ලාම නෑ. follow up Loss to වෙන්න බෑ, එයා follow up කියන්න බෑනේ. සමහර විට ප්‍රයිවට් ඇවිල්ලත් සෙක්ටර් නෑ. මාස 3යි දන්නේ නෑනේ ට්‍රීට් කරේ. ඒක තමයි නේ. Treatment after interruption. Interruption වලට වඩා outcome unknown එක තමයි හරි කියලා මං හිතන්නේ. බලමු. අවුට්කම් එක දැම්ම කියන්න පුළුවන්ද? New එක relapse, new හරි, new හරි. ඒ කියන්නේ has never taken treatment or less than 1 month. එතකොට මෙයා new වෙන්නේ නෑනේ. ඒක අපිට හරි. Relapse කියන්නේ මොකද්ද? Previously ඒ course එක මේවා කරලා ආවට පස්සේ. හරිද? Treatment after failure කියන්නේ අර fifth month වලත් sputum positive වුණොත් හරි. ඒ කියන්නේ third month වලත් positive, fifth month වලත් positive. එතකොට treatment after failure. හරිද? Treatment after loss to follow up කියන්නේ has taken TB treatment more than 1 month and has not come to මේ treatment for more than 2 months. හරිද? Other previously treated patients. හරිද? Other previously කියන්නේ who has been treated for TB but whose outcome after the most recent course of treatment is unknown or undocumented. ඊට පස්සේ patients with unknown previous TB treatment history. All cases that do not fit into the above definition. Treatment after failure එන්නෙත් නෑ. Treatment after loss to follow up එන්නෙත් නෑ. Other previously treated patient category දෙයිද නැත්නම් unknown previous TB treatment history දෙයිද? මෙයාගේ unknown කියන්නත් බෑනේ, unknown previous TB treatment history කියන්නත් බෑනේ මෙයාව. අපි දන්නවනේ මාස ට්‍රීට් කරලා unevaluated කියලා තියෙනවා බලන්න, unevaluated එන්නේ නැද්ද? මොකද? ඕකේ යට තියෙනවා unevaluated කියලා එකක්. ඒක. Undocumented treatment. නෑ. ඔච්චර යට අන්න ඔව්. Follow up. ඔව්, Not evaluated. Not evaluated. නෑ, ඒ ඇවිල්ලා අර මේ ට්‍රීටිං ක්ලිනික් එකට අර ආවේ නැත්තම් include cases for whom the treatment outcome is. දැන් මෙයා මාස 3ක් දීලයි කියලා එයාලා හොයාගෙනනේ. NTM වෙන්නේ නැද්ද? ආ? NTM. ඒ කියන්නේ? Non tuberculosis mycobacteria. නෑ. එහෙම කියන්න බෑනේ තාම. What they are asking is only the මේ administration purpose. Administration purpose එකේදී categories එන්නේ එකක් new නැත්නම් retreatment. එතකොට new එක new, retreatment එකේදී තමයි relapse after failure,. After loss to follow up or other previously treated NA. එතකොට what they ask in that question is, what is the category among this? Indeterminate. ඒ කියන්නේ මේකනේ, patients with unknown previous TB treatment history කියන්නේ මේක. මේ රිටර්න්ස් ටිකනේ, රෙජිස්ටර්ස් ටික. මේක පොඩ්ඩක් හරියට අහන්නම් අර කියලා. මොකද්ද මේ අපේ සැකේ තියෙන මේකනේ, other previously treated patients ද නැත්නම් unknown previous TB treatment history ද කියන එක. What type, what category of treatment? එතකොට එයා retreatment එකට එන්නේ මොකෝ, he has received ATT more than 1 month. එතකොට retreatment regime එකට එන්නේ. What investigation should be done prior to treatment? Then 3 months දීලත් still AFB positive නම් we have to suspect it's a presumptive MDR TB case. So we have to do sputum for GeneXpert and send sputum culture for TB. Following is the section of entries in his tuberculosis treatment card. මේක අර මොකද්ද අර PHI ගාව තියෙන ඩොට් කාඩ් එකනේ මේකනේ. ඒකේ තියෙනව නේද මතකද? ඔව්. මේකේ හරි කියන්නේ අරන් කියන එක. එයා ඩොට් විදිහට අර මොකද්ද මේ ඩොට් සුපර්වයිස් නේද එතකොට? ඔව් සුපර්වයිස්. සුපර්වයිස් කියන්නේ self patient අරගෙන නේද? හරි කියන්නේ සුපර්වයිස්. patient ගෙදරදී අරගෙන. ගෙදරදී අන්ඩර් සුපර්විෂන් අරගෙන S කියන්නේ සෙල්ෆ් කියන එක. එහෙමද? Self administered, not directly observed. නෑ නෑ පොඩ්ඩක් ඉන්නකෝ මං ගාව බින්දුව කියන්නේ මිස් කියන එක. මුන් අහන්නේ නැති දෙයක් දන්නේ නෑනේ. හරි දාන්නේ supervised administration. S කියන්නේ supply for self administration, 0 කියන්නේ default. හරි. How will you interpret patient for 2 consecutive days? The 2 consecutive dates ගත්තේ නැත්නම් හැබැයි ආයි පස්සේ අරගෙනත් තියෙනවා. එච්චරයි නේ ඉන්ටර්ප්‍රිටේෂන් එකේ ලියන්න තියෙන්නේ. එහෙම දීලා තියෙන්නේ. Yeah. මේක කැටගරි එකයි ඇක්ෂන් එකයි I will ask someone. Okay, we will discuss this one also නේ. 28-year-old male defaulter of category 1 80 TB treatment. එතකොට දැන් default කියන එක පාවිච්චි කරන්නේ නෑ. So loss to follow up. Anti-TB treatment was found to be sputum positive for AFB. He commenced category 2 treatment after 3 months of supervised treatment. Sputum was still positive AFB with weight loss and progressive X-ray changes. Sputum AFB culture prior to the commencement of category 2 has isolated MTB, which is resistant to rifampicin, isoniazid and ethambutol. So what is the diagnosis? It is a multi-drug resistant tuberculosis. How will you deal with his existing file? EMD එකට රෙජිස්ටර් කරන එකද ඕක? නෑ ඕකේ අර මේ තියෙනවා නේද මල්ටි ඩ්‍රග් රෙසිස්ටන්ට් මේ TB එකක් හොයාගත්තම this is අර පෙරිෆරි වල හොයාගත්තම ඒ ඩිස්ට්‍රික්ට් චෙස්ට් ක්ලිනික් එකේ මීටින් එකක් තියෙන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ එතන ඩිස්කස් කරලා පේෂන්ට්ව ට්‍රාන්ස්ෆර් කරනවා after contacting the national MDR TB coordinator to Gampaha district chest clinic. එතනින් එයා වැලිසරට ඇඩ්මිට් කරනවා. ඊට පස්සේ PMDT site committee meeting at NHRD තියලා එයාගේ pre treatment evaluation එක කරලා we start him on treatment. ඒ ඉෂාන් සර්ගේ ලෙක්චර් එකේ තිබුණේ ඒකද? ෆස්ට් ස්ලයිඩ් එක. මේ තියෙන PMDT activities. Programmatic management of drug resistant TB. හරිද? එතකොට මේවා බයිලා ටික. මේ තියෙන district level activities. WRD ඒ කියන්නේ GeneXpert කරනවා for presumptive MDR categories or universal drug sensitivity testing. One RR identified proper communication with the central level. හරිද? Decide on treatment regime, identify drug provider, conduction of self site committees, regular follow-up of the patient. ඕකේ අහන්නේ ඒ ඩිස්ට්‍රික්ට් චෙස්ට් ක්ලිනික් එකේ මොනවද වෙන්නේ කියලා. මේ anybody has any idea මේ පුත්තලම අය දන්නේ නැද්ද? ඔයාලගෙන් පේෂන්ට් කෙනෙක් එව්වා නේද? මෙහෙමයි. එතකොට දැන් මේක ඒ මේ කරන්ට් කැට් 2 ට්‍රීට්මන්ට් ෆයිල් එක මේ ක්ලෝස් කරන්න ඕනනේ. ඔව් ඒක ක්ලෝස් ට්‍රීට්මන්ට් කරලා ෆේලියර් මං නේ. හිතන්නේ එයාට වෙනම ඊට පස්සේ එකක් එයාට නිව් ෆයිල් එකක් ඕපන් කරන්න ඕනේ under drug resistant TB register. DR ඔව්. නම්බර් එකක් එන්නේ. Drug resistant TB register එක රෙජිස්ටර් කරලා නිව් නම්බර් එකක් දෙනවා. ඊට පස්සේ නැෂනල් TB programme එකට රිපෝට් කරනවා. මොකද එයා අර ප්‍රෝග්‍රෑම් ඒ කියන්නේ එතනත් ඩ්‍රග් රෙසිස්ටන්ට් මොකක් හරි මැනේජ්මන්ට් එකක් වෙනව නේද? Programme management of drug resistant ඔව් TB ඒක කියලා නැෂනල් තමයි. TB programme එකේ එතනවනේ. එයා එතනට ඉන්ෆෝම් කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ එයාව ඇත්තටම මේ ලින්ක් කරන්න ඕනේ drug resistant TB treatment centre එකට. දැන් වැලිසරනේ. මේ ඒ ටික කිව්වනම් ඇති මං හිතන්නේ එතන. Oh, how will you deal with his existing file? So the existing file will be closed as As a treatment the patient failure. has treatment failure and drug resistant TB කියලා. ඊට පස්සේ new drug resistant TB register එකේ රෙජිස්ටර් කරලා එයාට ෆයිල් එකයි නම්බර් එකයි දෙනවා නේද? ඊට පස්සේ මං හිතන්නේ ඒ ෆයිල් එකම තමයි කෙලින්ම මේ ගම්පහට එවන්නේ. ඒ කියන්නේ අපිට එවන්නේ වැලිසර. ඒක පොඩ්ඩක් ඔයාලා DTCO එකෙන් අහලා කන්ෆර්ම් කරගන්නවද? Like have you ඔයා ෂුවර්ද නැත්නම් අපේ නම් එකක්ද කොහෙද ඉන්නේ? කෑගල්ලේ. ඔව්. ඔව්. Drug resistant. පුත්තලෙන් ආවා. කැන්ඩි අය කවුරුත් නැද්ද? කැන්ඩි වලින් දෙකක් තුනක් එව්වා. හැබැයි ඩ්‍රග් රෙසිස්ටන්ට් එක නම් අපි මැනේජ් කරනවා. හැබැයි ඔහාට යවලා මේ ට්‍රීට්මන්ට් රෙජිම් එක යවලා ගෙනත් ට්‍රීට්මන්ට් ස්ටාර්ට් කරලා ඊට පස්සේ දැන් ඩොට්ස් ඊට පස්සේ තමයි අර අපි දීපාල් එම් වුණත් ඩොට්ස්ම දෙන්න පුළුවන්. ඔව්. What drug regime will you start him on and what is the rationale for selecting a drug regime? මෙයාට ඉතින් බීපාල් M දාන්න පුළුවන්. Bedaquiline, protinamide, levofloxacin, sorry, linezolid and moxifloxacin දාන්න පුළුවන්. Rationale for selecting such a drug regime. මෙයා first line anti TB drugs තුනකට මේවයි. මං හිතන්නේ මේක මේ පරණ ක්වෙස්චන් එකනේ. 2012 දී ඇත්තටම බීපාල් M තිබ්බේ නැහැ. ඒකේ අර කැටගරි 4 වෙනකන් කැටගරිස් තිබ්බා. ඒ වගේ එකක් තමයි මෙයාලා එක්ස්පෙක්ට් කරන්නේ. I don't think they will ask such a question from us. හරිද? Name five baseline investigation you would do before commencing him. හැබැයි මේ all MDR TB patients first line should be BPaL M. ඒ කියන්නේ short oral all oral regime එකක් නේ. Like 6 to 9 months වලින් ඒක complete කරන්න පුළුවන්. එතකොට contraindication නැත්තම් BPaL M තමයි දෙන්නේ. BPaL M එකේ තියෙන drugs ටික දැනගන්න. Bedaquiline, protinamide, linezolid and moxifloxacin. හරිද? Name five baseline investigation you would do before commencing him on treatment. හරිද? දැන් මෙයාගේ කල්චර් එකේදී නේ තියෙන්නේ. එතකොට usual normal culture එකේ බලන්නේ first line drugs වලට විතරයි. එතකොට we have to do a sputum for TB XDR. හරිද? GeneXpert එකේ XDR එක කරන්න ඕනේ to see fluoroquinolone resistance එක. Because if we detect fluoroquinolone resistant, we can't give BPaL M. මොකද M BPaL එකේ M එක moxifloxacin. තේරුණාද? ඒ හින්දා ඒ XDR එක යවන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ like renal function බලන්න ඕනේ, liver function බලන්න ඕනේ, count බලන්න ඕනේ. ඇයි count බලන්නේ? Count බලන්නේ Linezolid. Can cause cytopenia. හරිද? ඊට පස්සේ ECG කරන්න ඕනේ. Why ECG කරන්නේ? Both bedaquiline and moxifloxacin can cause prolonged QT interval. හරිද? Liver functions again they will affect. Renal function we have to adjust doses. ඊට පස්සේ TSH කරන්න ඕනේ. And we do a cardiology assessment. ඇත්තටම අර එදා අර මේ අර WHO representative කිව්වේ cardiology assessment එකක් ඕනේ නෑ, ECG normal නම් you can start කියලා. But we do cardiology assessment, hearing assessment and මේ ophthalmologist assessment. හරිද? Side effects and anything. How will you monitor the response to treatment? එකක් ඇවිල්ලා මේ serial sputum cultures යවන්න ඕනේ. ඊට අමතරව නෑ අර විදියට මේ basically යන්කෝ clinical, microbiological and radiological improvement තියෙනවද කියලා බලන්න ඕනේ. එතකොට clinical එක තමයි patient මොකද්ද? Patient ගේ patient should feel better and patient ගේ difficulty in breathing අඩු වෙන්න ඕනේ, generalized symptoms අඩු වෙන්න ඕනේ, patient should gain weight. හරිද? Microbiological වලදී cultures should become negative, two consecutive cultures negative. ඉස්සර නම් two consecutive cultures negative නම් තමයි patient ව ගෙදර යවන්නේ. දැන් නම් එහෙම නෑ. දැන් WHO එකේ on admit on diagnosis itself you can send home. හරිද? ඊට පස්සේ රේඩියොලොජිකල් ඒවා තමයි අර X-ray improvement, X-ray changes improvement, and also we have to look for any other complications like secondary fungal infection එකක් එන්න පුළුවන්, abscess formation ඒ වගේ දේවල් එනවද කියලා. And also clinically අර side effects to drugs එනවද කියලා බලන්නත් ඕන. And biochemically you can monitor the liver functions and renal functions. And cytopenia එනවා නම් full blood count ECG බලන්න. හරි නේද කට්ටියට? Anything to add? 53-year-old female who has been apparently well before presented with hearing loss in the right ear, which was followed by fever, cough, hemoptysis 1 week. On examination, she is pale and crepitations in right lower zone. X-ray show cavitatory consolidation of the right lower lobe of the right lung. Peripheral white cell count 10,000, neutrophil මෙච්චරයි, eosinophil මෙච්චරයි. 3 samples AFB negative, MAN2 non-reactive, fasting blood sugar 108, blood urea 84, urine analysis trace 14, red cells 8 to 10, occasional pus cells, treated with co-amoxiclav, clarithromycin, fever and hemoptysis continued. And also there is progressive right lower lobe consolidation. Give 3 causes of cavitatory consolidation in lungs. ඒ කියන්නේ මේ patient අදාළ එකක් නෙමෙයි. You can give අර monitor to response to TB එකේ අර peripheral neuropathy එනවද කියලාත් බලන්න ඕනේ ඈ. Numbness, weakness and of lower limbs ඒවා එනවද කියලා බලන්න ඕනේ.. මේකේ possible diagnosis එක කියන්න බලන්න. Granulomatosis with polyangiitis. ඔව්, Wegener's granulomatosis, yes. එතකොට ඒක දාන්න පුළුවන්. අනිත් එක cavitatory consolidation එකට pulmonary TB දාන්න පුළුවන්. අනිත් එක මේ staph infection with staph or Klebsiella දාන්න පුළුවන්. Right. What is the most likely diagnosis? Wegener's granulomatosis. Name two investigation which will confirm the diagnosis. අපි කරන්න ඕනේ CNK and PNK. CNK PNK කරන්න ඕනේ. හරිද? What drugs will you use in the treatment? හරිද? එතකොට acute phase එකේදී methyl prednisolone දෙනවා. ඊට පස්සේ renal involvement ගියාම cyclophosphamide දෙනවා. ඊට පස්සේ sometimes you can give rituximab also. මම ඔච්චර දන්නේ this is my non TB case නිසා ඈ. නැතුව මේ like Wegener's granulomatosis ගැන පොඩ්ඩක් ඕනනම් කියලා දෙන්න පුළුවන්. Non TB viva එකේ එතකොට මේ systemic vasculitis ගත්තම the systemic disorder there ඒකේ inflammation of different sizes of vessels එනවා. එතකොට immunological mechanisms තමයි underlying pathology එක. මේවා අපි පස්සේ බලමු. හරිද? එතකොට classification of vasculitis ගත්තම large vessel, medium vessel, small vessel කියලා තියෙනවා. හරිද? Large vessel ඒවා තමයි Takayasu arteritis, giant cell arteritis ඒවා ගොඩක් ඔය heart එකට එම එන්නේ ඒවා. Medium vessel ඇවිල්ලා polyarteritis nodosa, Kawasaki also heart and skin. හරිද? So lung එකේ අපිට වැදගත් වෙන්නේ මේ small vessel vasculitis එක. ඒකෙත් ANCA associated vasculitis කියලා එකක් තියෙනවා. ඒක තමයි අපිට වැදගත්. Microscopic polyangiitis, granulomatosis with polyangiitis and Churg-Strauss syndrome. හරිද? Eosinophilic granulomatosis. තව immune complex mediated ඒවලත් lung involvement එන්න පුළුවන්. මේක anti glomerular basement membrane disease එක කියන්නේ Goodpasture's disease. එයාලටත් hemoptysis එන්න පුළුවන්. Cryoglobulinemic ඒ වගේ ඒවා. හරිද? Just know that the vessel එකේ size එක අනුව vasculitis එක බෙදෙනවා. ඒකේ lung එකට important small vessel vasculitis. හරිද? එතකොට අපේ ANCA associated vasculitis ටික එන්නේ small vessel vasculitis category එකට. හරිද? මේවා ඕනේ giant cell, Takayasu, polyarteritis nodosa, Kawasaki ඕනේ. එතකොට ANCA ගත්තම ඒ කියන්නේ ANCA anti neutrophil cytoplasmic antibody තමයි ANCA කියන්නේ. ආ. What ANCA stand for anti neutrophil cytoplasmic antibody. ඒකේ තුනක් තියෙනවා granulomatosis with polyangiitis or earlier called as Wegener's granulomatosis. ඊට පස්සේ eosinophilic granulomatosis, microscopic polyangiitis කියලා එකක් තියෙනවා. හරිද? එතකොට කොහෙදිද අපි බලන්න ඕනේ මේ small vessel vasculitis patient ලා එනවනම්. හරිද? Especially in alveolar hemorrhage. ඒ කියන්නේ patchy bilateral opacities එනකොට and especially in young females like between 20 to 50 years එනකොට we have to suspect. And tracheal and subglottic stenosis තියෙනකොට, cavities එනකොට and associated glomerulonephritis එනකොට ඒ හින්දා තමයි අර. හිමොප්ටිසිස් එන ලෙඩ්ඩුන්ට UFR යවන්නේ ඇයි කියලා දන්නවනේ. To look for associated renal involvement and especially vasculitis. Especially in female wards වල තමයි UFR යවන්නේ. හරිද? And ulcerative upper airway disease. හරිද? ඒ කියන්නේ එයාලට lung involvement එකත් එක්ක usually ulcerating upper airway disease එනවා. හරිද? ඊට පස්සේ mononeuritis multiplex කියන්නේ like single nerve lesions එන්න පුළුවන්, facial nerve palsy, common peroneal nerve palsy ඒ වගේ දේවල් එන්න පුළුවන්. Palpable purpura ඒ වගේ දේවල් එන්න පුළුවන්. හරිද? Severe or refractory maturity onset asthma එනවා නම් we have to suspect Churg-Strauss syndrome. ඒ කියන්නේ eosinophilic granulomatosis polyangiitis suspect කරන්න ඕන. හරිද? එතකොට granulomatosis GPA කියන එක තමයි granulomatosis polyangiitis. Upper airway involvement එනවා. Epistaxis, ulcerative or destructive lesion, otitis, rhinitis, mastoiditis, asthma එනවා, alveolar hemorrhage එනවා. හරිද? ඊට පස්සේ microscopic polyangiitis වල upper airway less common and asthma not characteristics. එයාලගේ alveolar hemorrhage තමයි එන්නේ. Churg-Strauss එකේත් upper airway predominant asthma එනවා, alveolar hemorrhage rare කියලා තියෙනවා. හරිද? Nodules, cavities, infiltrates granulomatosis එකේ Churg-Strauss එකේ common and extrapulmonary involvement is also there. එතකොට ANCA තමයි usually we use කරන්නේ. හැබැයි the gold standard definitive method එක තමයි histological diagnosis එක. එතකොට granulomatous polyangiitis එකේ there will be necrotizing granulomatous inflammation, microscopic polyangiitis, necrotizing vasculitis. And granulomatous inflammation is typically absent in microscopic polyangiitis. හරිද? මේ ඇවිල්ලා අර Churg-Strauss එකේ diagnostic criteria, clinical and laboratory criteria. ඊට පස්සේ chest radiography ගත්තම ඒවා non specific. HRCT is more effective. එතකොට ඒකේ small vessel thickening, nodular lesions, cavitatory lesions, micronodules, centrilobular peribronchiolar distribution, ground glass opacities, crazy paving pattern ඒ වගේ දේවල් තියෙන්න පුළුවන්. හරි. Management එකේ just මේ remember that we use immunosuppressive agent. එතකොට use කරන immunosuppressive agents තමයි commonly steroid, methylprednisolone, ඊට පස්සේ cyclophosphamide and rituximab. හරි. ඒ ටික තමයි use කරන්නේ. This my patient presented with general medical ward Matale peripheral hospital එකේ general medical ward එකේ තියෙනවා isolated. Devaranjana, your mic is on. Okay. So third may 39-year-old female presented to a peripheral unit with right side motor neuron, seventh lower motor neuron type seventh nerve palsy. ඒකට කලින් she had a history of preceding cough and scanty hemoptysis and SOB. Then the physician has done a chest X-ray which has shown bilateral patchy opacities, and they have done HRCT, and without pending ANCA they have suspected granulomatosis with polyangiitis and started treatment with methylprednisolone. ඒ නිසා patient බේරුණා. අපිට ආවේ ඔය ඔක්කොම කරාට පස්සේ like just. ඒ වැලිසර හොඳයි කියලා ආපු පිස්සුවක්. නැත්තම් that physician has done everything. මේ තියෙන එයාගේ radiograph එක. These are the CTs in Matale. This is at NHRT. එයාගේ ඇවිල්ලා මේ NCCT brain normal. So that is granulomatous polyangiitis. හරිද? Cavitated lesions වලට එතකොට Wegener's කිව්වා, TB කිව්වා, staph 4, Klebsiella pneumonia කියන්න පුළුවන්. මෙතන likely diagnosis Wegener's, confirmed diagnosis ඇවිල්ලා ANCA antibodies and lung biopsy or HRCT. What drugs? Steroid, cyclophosphamide, rituximab මේවා කරන්න පුළුවන්. හරිද? ඊට පස්සේ 65-year old male smoker diagnosed to have COPD, admitted with increasing SOB, cough, fever, yellow sputum, 7 days. Dyspneic, saturation 70, bilateral bronchi, right side crepitation, patch of bronchial breathing. Cardiovascular elevated JVP with light loud P2. What initial investigation you would carry out on this patient? හරිද? So diagnose COPD. එතකොට අපි and saturation is low. ඒ හින්දා ABG එකෙන් පටන් ගමු. ABG is low. And evidence of cor pulmonale තියෙනවා. ඒ නිසා ECG එකකුත් කරමු. ඊට අමතරව there is right sided මේ localized signs with bilateral bronchi නේ. එතකොට මේක right lower lobe pneumonia එකක් වෙන්නත් පුළුවන්. ඒ නිසා we can do what you call chest x-ray, full blood count, CRP, sputum pyroculture ඒ ටික කරන්නත් පුළුවන්. තව මොනවද කරන්නේ? Those are the basic investigations නේ. But initial management patient ආවම we have to give bronchodilators. එතකොට nebulize with bronchodilators, salbutamol and ipratropium. ඊට පස්සේ controlled oxygen and depending on the ABG whether to go for NIV or this thing, and pending inflammatory markers and cultures we can start him on antibiotics. එතකොට both typical and atypical cover එක to start on antibiotics. What else? Hydrocortisone. Oh, hydrocortisone you can give. Steroid. Steroid දෙන්න ඕනේ මේ exam එකේ නම් ලියනකොට ලියන්න ඕනේ depending on the eosinophil count කියලා. Patient is already septic නේ. ඒ නිසා මේ depending on the eosinophil count you will start on ABG. හරිද? And other supportive care දෙන්න ඕනේ නේ. IV fluids දාන්න ඕනේ. නෑ fluid management කරන්න ඕනේ. IV fluids දාන්න ඕනේ මේ කියලා නෑ because he is in right heart failure නේ. එතකොට මේ ඒ ටික බලන්න ඕනේ. Input output බලන්න ඕනේ. Urine output බලන්න ඕනේ. And he can have other possibilities also නේ, pulmonary embolism ඒ වගේ දේවල් prevent කරන්න බලන්න ඕනේ. 45-year-old man who has defaulted anti-TB treatment 3 times before is admitted with sputum positive pulmonary TB during the last episode. He was sputum smear positive at the end of the intensive phase of category 2 treatment. ඒ කියන්නේ මාස තුනෙන් positive. And defaulted treatment during the 4th month while on HRE. Previous culture and drug sensitive reports are not available. What initial investigation you will do? දැන් sputum smear positive නේ. Direct smear කරලා ඉවරයි. එතකොට first we have to send for urgent sputum GeneXpert and exam එකේදී GeneXpert ලියන්න එපා. Sputum for nucleic acid amplification test for MTB කියලා ලියන්න. හරි? Because GeneXpert is a brand name. Sputum for TB culture යවන්න ඕනේ ආයි. And also you have to assess the මේවනේ X-ray, full blood count, and electrolyte, creatinine, liver function test ඒ ටික කරන්න ඕනේ. And දැන් මෙයා recurrent default නම් possible drug abuse හරි ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. එතකොට retroviral infection, fasting blood sugar. What treatment regime you will start? Again, retreatment regime තමයි පටන් ගන්න වෙන්නේ pending GeneXpert. List the anti-TB drugs you will use to treat. දැන් අපි ගාව මොකුත් drug sensitivity නෑනේ. එතකොට we have to start with HRZE තමයි. How will you assess his response to treatment? ඒක අර කිව්වා වගේ clinically, microbiologically and radiologically. එතකොට clinically patient ගේ symptoms improvement, weight gain ඒ ටික, microbiologically smear conversion ඒ ටික, X-ray, radiologically X-ray improvement. ආ මේ මේ මෙතන මේ එක ප්‍රශ්නයක් අපි දාලා ඇවිල්ලා නේ මේ COPD patient ගේ what further management will you plan on discharge? එතකොට බලන්න ඕනේ why did the patient had a exacerbation? එතකොට එයාගේ symptom control කොහොමද? එයාගේ functional ability එක කොහොමද? And other non pharmacological pharmacological and non pharmacological treatment එකේ adherence කොහොමද? Inhaler technique එක කොහොමද? And vaccination completed the pulmonary rehab program එකකට යනවද? Because he has gone into cor pulmonale නේ. එතකොට complicated case එකක්. ඒ වගේ nutrition optimize කරලාද and whether he is ongoing smoking තියෙනවද? ඒ කියන්නේ active smoker ද? ඒ වගේ දේවල් බලන්න ඕනේ. List the anti-TB drugs you will. How will you assess? මේ මේකට වෙන මොන හරි උත්තරයක් තියෙනවද anti-TB drugs? දැන් I don't know. With the current guideline, I don't think we can go for a MDR TB treatment here. He is a presumptive MDR TB patient, but we have to at least wait for the GeneXpert to see whether there is any resistance. How will you assess the response? Agreed? Hello, කට්ටිය ඉන්නවද? Yes. හරි ඊට පස්සේ we'll stop here නේ. Question 4 එක නවත්තමු. ආමි අනේ I will be out of town and out of civilization till next Monday. ඒ නිසා shall we divide these questions among us? ඒ හින්දා අපි ආවම අඟහරුවාදා ආයි ඩිස්කස් කරමු. හිරාන් question 5 ගන්න. හරිද? Page 12 එකේ question number 5. Hiran හරිද? හිරාන් හරි හරි ඇහෙනවා. ඇහෙනවද? හරි හරි හා. ඊට පස්සේ ලක්ෂිත් එළ. ඔයාලා ගෲප් එකම මේ. Question 6 and 7 ගන්නවද? ඔයයි වයිෆුයි ෂකීරුයි. Question 6 and 7. හරිද? Okay. Question 6 and 7 on page 13 කියලා ලියා ගන්න. සශිනි. සශිනි කියන්නේ ගාල්ලේ ළමයානේ. ඔයාලා ගාල්ලේ ගෲප් එක 13 and page 14 වල තියෙන question 8, 9, 10. හාද සශිනි? සසිරු ඉන්නවද? ඉෂාරා? ඔව් hello මේ ක්‍රිෂානි නේ. ආ ඔව්, ක්‍රිෂානි ක්‍රිෂානි ඔයා ඉන්නවා. ගන්නවද? 13 පේජ් 13යි 14 තියෙන 8, 9, 10. ඒ කියන්නේ pages 9 13 and හරි. 14, but question numbers 8, 9, 10. 14 8 9 10 හරි ඔව්, හරි. හරි. Jaffna group Thevaranjana. Question number 11, 12 and 13. Okay. Okay. ඊට පස්සේ කොළඹ ගෲප් මధుපානි. ඉන්නවා අයියේ. ඔව්. එතකොට page number 17 වල තියෙන question number 14 ඊට පස්සේ ඔව් 14 page 19 and 20 ඔව් හරි. and 21. හරි? හරි. 21. 19 to 21 වල තියෙන questions ටිකට අමිත සර්ගේ කොළඹ ගෲප් එක. හරිද? හරි. ඔව් අපේ මැඩම්ගේ ගෑනු ළමයි ඉන්නවද? ආ දැනට ඒ ටික ඩිස්කස් කරමුකෝ. ඒ ටික අනිත් ඒවාත් බලාගත්තා නම් ලේසිනේ. Right. Who else are there? Yes, Sindhu Bhairavi. Hello, Sindhuja. Sindhuja mic එක මේ අන්මියුට් කරගෙන ඉන්නේ. ළමයිනුත් නෑ බැඳලත් නෑ. Page number 24, 25, 26. Sindhuja. හරිද? ඕකේ අපි තුන්දෙනා කරන එක. ආ හරි. හරි, and that's enough. එතකොට අපිට we have something to discuss on Tuesday නේ. Okay, shall we wind up? Any doubts, any questions, any suggestions? That Kalutara class is confirmed on June 4th. මෙයා ඉන්නවද කවුද අපේ? Jayathilaka. Did you record this session today? Yeah, it's recorded. If possible, can you share it? I couldn't follow the initial part. Ah, okay. Initial කියන්නේ අපි අර මේ ටික තමයි Yeah, ඊයේ ටික තමයි ඩිස්කස් කරේ. ඒ ටික මට බැරි වුණා. පුළුවන් වුණොත් පොඩ්ඩක් ෂෙයා කරන්න. Okay. Thank you. Okay.